Biyag ti tao. Kadwan na mapaspasakitan, wano mapapaay ken ayat, agsapul da iti pagsanggiran da amangagas, iti linakamda asuga. Hello everyone! Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Katita, intay nga ruden denggan ti episode 221. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Faisa, adan visak. Ag-flight ako nito mabit. Anya? Kamu dyanan na. Makaburudak mo't langin. Oh, di ka aglitayan eh. Diyak kahit ang makita ti kasta alangam. Talaga gayam apatuloy man ti umadayo. Sa nabali, napardas ti panaglabas tal daw ita. Para itibuklan ta pamilya ti Adayok. Jud, panawan na ko. Agkasartan nagsubliak, Faisa. Di nakisuksukat ha. Agpakpakaasyak. No dagarum ka. Basti mo dagos, please. Saan nga taas ka tirumbang apang ibagaki ti kasta, Jud? Awan tirumbang nga pagdanhagam kanyak. Tay ayatin ka, Faisa. Urayam ti panagsubli ko. Ay ayatan ka man, Jud. Di ka kumapalubusan. Ngamawan maramidak. Iso ati maibagak. Agsingsingpat ka. Kanagan-anad kay ti pagilyan o papadam. Hello, Jud. Agyaman mawag ka. Kailiw ka una yan. Inururay ko ti awag mo. Pasensya kan, Faisa. Italaan ay ka nakitigundaway ng umawagan ka. Kat, kumusta kan? Kumusta ti trabahom ti ta abroad? Di nakpakadanagan dito eh. Tao kiyak. Medyo narigat ti trabaho. Gam ka ba anak? Agipturak para gan ka. Sikat inspirasyon ko dito eh. Jud, agan-anad ka ha? Wen, para kin ka, Faisa. Di nakisuksukat dito ha. Saan to apulos? Si kakit di ah. Ang mga numakakita ka iti sa bali a babae apang isukatam kanyak dita. Ulitot nga ibaga, Faisa. Si kalahain, tinaka-Italyan to'y puso. Ay altan ka. Kat urayan ti panagsublik, Faisa. Wan, si uurayakan ka, Jud. Sige. Inlibas ko lang timawag. Istrikto nga min ti supervisor mi ti pabrika nga yan mi. Sige nga, Rodan. Aganad ka ha. Urayak ti sumarunong awag mo. Bye. Rumarak nanang. Papanam nga anak ko. Mapanak ijay lugar da, Jud. Apay, anyat aramidem ijay. Nabayag naminan asaan ngay mauawag kanyak. Inakagdamag kadagiti dadakkel na. Amamuda kaya, nagiti dadakkel ni Jod. Saan nanang? Agad kasano nga ruday tangay. Yam amok ti bagik. Asyak tinobya ni Jud nanang. Anya, sige nga rod, makaamu ka anak ko. Aganad ka iti pa nagbiyahem. Naimbag nga oras mo, ma'am. Mabalintag damag. Ha? Dito'y ka diti balay tagnagan iti Jud. Uwan, apay ka di? Adala ko madamagak. May papankin ni Jud, kapsat. Sige, sumarag ka. Agyaman na. Ala, agtugaw ka. Anyat naman ka may papan iti asawak. Asawa? No, kasta. Asawa na ka ni Jud. Uwan, apay ang kaslan naglaat ka. Nagkasara kayo ka di? Saan ngam adan anak mi? Asino ka kadi?
Gayam ko ni Jude. Sigod akatrabaho na kini. Adala ko man napatid ni ibagakan ko na. Iso na lang tadyak makontak. Ibagam ti kayat mga ibaga, ta ibagak to no umawag. Umawag day dyan no madamdama. Ha? Ay, ni, isungag pa isun ti umawag. Mabit lang ha. Kwa, saanan? Sige, patuloy akon. Agyaman aklaan na. Sige, mapanak pa eh. Ada asawa kan anak ni John. Nukasta. Inalilaw na ni John. Kat, papanam nga rodon anak ko. Mapanak ijay balay daan ti saling nanang. Anyat aramidem ijay ngay. Inak ang bakasyon nanang. Nagfailak-pay lang ang itilib ko ijay opisina. Diyak makatrabaho iti nasayaan. Kaya't ko nga iliw-liwag ti pagdaldalanak, nanang. Kat, ala ah. Agan anad ka nga ron anak ko. Sumurot ako ma, takailiw kumatan ni antim asaling. Ngamawan mo't mangpakan ka dagiti dingwan ta. Sige, siyaklatan ti agbakasyon, nanang. Barang makailiw-liwag ak iti panagbakasyon ko. Apay anaaramid ni Diyot ti kastoy kanya. Apay nga inalilaw na. Kuna na siyak lang tayo ayatan na. Nga madamad gayam kabingay ko kankon na. Awan asin na. Pinangnamnaman aklagayam iti awan. Ang sangsangit na't kayam ti lalaki akaabay ko to'y lamisaan nga ayan ko dito restaurant. Unay matapan na kay Ranranan. Ang sangsangit kami matanadwa dito restaurant. Anya nga tamat isang sangitan na. Pampunpunasan ng t-shirt na itilon. Tisyo, sir? Thank you, ading. Anya nga tawad isang sangitan dahil ka lalaki. Thank you, Titisyo, ading ha. Okay lang. Siya ngayam ni Elmer. Faisa tinagan ko. At ang sakit eh, parikot mo, ading. Nagsasakit ka ngamin. Kwa. Oray matsika. Agsangsangit ka man. Mabalinte, mag-ialbagan ka. Di na lamisaan mo, ading. Ha? Sige. Alaam ti ka na. Tagkalamisaan ta. Nukas na. Agpatatay ti kamadasan. Uray siya. Inalilaw nak tinubiyag. Kunana siya lang tinalaki tibiyag na. Nga madaman gayam kabingay ko kinkuan. Kasta ka ni. Ay, agpatata Faisa. Pinanawan lak na tinubiyag. Nagitaray itisigo da nubyo na. Anyan apan nakairan-ranana, Elmer. Nagpadaan talakit di matan nga inulila ni Ayat. Uwan nga ron. Ngam. Mabaling ka niti. Makisinangad ka. Ha? Sure. Day talaga yan. Manakigayam akmatkat. Saan la babae dagiti gagayam ko. Pati lalaki. Nasayahat nga ron. Aywan. Taga dito ka. Saan? Agababak lang dito eh. Dito tayo di trabaho. Agtrabaho kiti may sa call center. Ha? Nukas ta.
Agpada ta call center ti pagtrap-trabahuan na. Ha? Kasta ka di? Iso na laang ta saan adito ti ayan ti trabaho. Ijay lugar mi. Ngam kayat kon ti agresign. Ta sumapulak laangan iti sabali a pagtrabaho dito lugar daan ti. Kasta ka di? No kayat mo? Ag-apply ka nita yung trabaho. Kapag iso a hiring da ita. Kasta ka di? Sige, kayat ko, Elmer. No kasta, ag-resign kan iti trabahom dito anak. Wala nang umakarak ijay lugar daan ti saling. Anya, kalaat mo't day taapangedeng mo Kasla marigatan nak ngamin ang makalipat iti inaramit ti nobyo. No agtalin na agdaklatan dito lugar tayo, nanang. Ay, Pasensya kayo no ibati kayo pailaang, nanang. Ngam di kay madanagan. Tatunggal day off ko, agawid ak dito eh. Ay, nalakat makaamo ka nga rud Nuan niya ta mo mapagsaya atam, haramidem anak ko. Basta agan-anad ka kumaakanayaw. Auntie, kidawag ko maamakipag naadak paila dito'y balayo. Dito yak ngaminan nga trabaho. Wen, awan problema iti ita balasang ka. Husto tapno adda kaduak dito'y balay. Agyaman nak auntie, malanga road. Dalosam tay bakante asiled, tay jay ka nga agkwartaw kaanakan. Wen auntie, Pagkawanan nak ko ma, Faisa. Agayatakin kan. ha? Sapay ko ma, tas saan nakakagurahay sa. Ay ayatan kan. Elmer, awan ti rumba nga ikidawam iti pamakawan. Gaputag pa data itirik na. Ha? Nukas na. Ay ayatan nakmat, Faisa. Wan, Elmer. Oh, agkasarta nga ron din. Kasarada ko, sen. Una, kahit ka mga ikalay sa, Faisa. Umadan hinti kalay sayo ken ni Elmer anak ko. Wan, nanang. Sapay la kumata ison at talaga ti para kanyak, nanang. Talaga nga inayat mo ni Elmer anya. Wan, nanang. Agad kumustamat nga iti trabaho mi jay lugar daan time. Nasayat lahat ta, nanang. Nasingpet dagiti katrabahwak. Kastamat din ti boss mi. Ay kut, nasayaan nga ro no kasta. Ne, adda tao anak ko. Siya kon ti mangilukat, nanang. Kumusta kan, Faisa? Jude, Kahit ka makasarita. Pasdagan na ko ma. Awanin ta sawak, Faisa. Nagsakit kat natayan. anya. Anya, awat manan ni Jude anak ko. Wan, nanang. Ay ayatek pa'y lang nga aging gaita. Ay kat kasano nga ro den tinubium amay sa. Ilawlawag ko ti amin kankwana, nanang. Patyak ang maawatan nak dayjay. Ay na anak ko aya, kasano nulokwan na kantumanan. Saanan, nanang? Nagkariadinan ulitan ti naramid na iti kanlabas. Patyak ang maawatan nak, Elmer. Ngamin, amok aman nakaawat ka. Pangasim, Faisa. Di na ko mapasakitan. Inayat ka ni tigas taunay. Masig ako maganyak. Umatan hindi ka laysada. I-cancel tanti ka, sarta. Lading itak, Elmer. Ngam ni Jude di ay ayatak. Lugas na. Pinagbalin nakla po nakiputas, Faisa. Sorry, Elmer. Ngam oray anyat ar-aramida. Jak malipatan ti sigod an opo. Sorry at talaga, Elmer. Talaga siguro asaan adata ti para iti tunggal maysa. Kat padyak nga adda sa bali nga itad ti apo aparakan ka. Lipatan na kuman.
Jak mailadawan ti kinaragsak ko, Jud. Ngamin, jak pulos ni namnama nga agsinubyan ta. Uli tagtag daw iti pamakawan ken ka. Kapag iti naramid ko iti kalabas. Uwan, napakawan ka, Jud. Jak gayam ka ba ilan ti manglipat kan ka? Nga oray nakirelasyon ako ni iti sa bali. Agyaman ak, tasyak ti pinilim, Faisa. Gaputa ay ayatan ka, Jud. Ay ayatin ka mat unay-unay, Faisa. Nasakitan iti husto ni Elmer. Isu siguro ang nagabrudan. Kalpasan ti kasaryo ken ni Jod, anak ko. Ha? Nakadamagan niyo iti day tananan. Kat ni antim asaling Kanayon da kano nga agkita ide. Isumo tinang ipadamag kanyak. Nagabrod kanon. Ay, masapol nga aklunan na ti amin. Tanarigat mat no ipilit ko ti bagik kan kwa na. Nga uray adamat sa baling ay ayatak, nanang. Madamag kumanlaang anak ko. Inayat mo ni Elmer wano saan. Pinilit ko ti bagik anagayat kan kwa na. Tapno malipatak ni Jud. Ngam idi nakitak manin ni Jud. Kalna at anapukaw tiriknakin ni Elmer, nanang. Ay, sapay ko mga roddawanan ti rumso aparikot itinagbaetan nyo ken ni Jod. Sapay ko tanaragsak kayo itag nanayon. Faisa, muriga, tarak mo rin nga agangas. Apay nga tangay. Kanayon matakastan. Itaray ka lang nga di ospital. Sa, may kabala no madam naman na ito. Iyan anak lang. Makapadanag ka Jud. Iturog ko labita. May kato na madamdaman na ito. Iyan anak, kitititanong to uminumak. Bakit? Sige, mabit lang. Jud! Anak ko day Jaya. Paisa! Apa yan? Anyat sang itam. Ni Jud, nanang. Saan nga gangangas? Anya! Ay, kinasayat! Itaray tayo sa ospital para sa ispalpay tibiyag ka! Jud. Apa yan ang sapa? Di pa nang paano mo kanya? Kung naglanuag na nayo ni anti kinaragsak ta. Tanagsabat man anti dalanta. Ngaman yan. Tanagsapa mat ngayam di pa nang ipatim kanya. Anak ko, di ka una agladingit. Tama nga no ang sakit ti barukong mo. Awanin ti asawag nanang. Nagsapa ti pa nang ibati na kanya. Ala, aklunan tayon ti amin anak ko. Nagsaritaan ni kanya abalayan idirabi iti maipapan iti sakit na. Sigud gaya mo nga da sakit na iti puso. Kat nabaybayan na kano. Saan na sinigod nga impaagaas. Inlimad na kanya di may papaniti na itananang. Isoadya ka mo nga dagayam sakit na. Ala, agpatibker ka anak ko. Malasatam tumutlaan day taapan nubok iti biyag mo. Agkamang kakan ni Apo Diyos. Ay na, si kamot gayam kaanakan. Sumrag ka. Agyaman na kanti. Umay kayo kumustaan. Nasaya at lata ti kasasaad ko dito, kaanakan. Ah? Ni? Adda lumabas akaro, anti. Ayun balasan ko. Itabundan ni Elmer. Dito'y ngamin tinakalamayan na. Tagda nagatang da asular kan balay da dito'y. Nasaya at mo, taimay ka. Makiatendar ta ititabon na. Elmer? Sino nga Elmer, auntie? Jay sigud anubyong ide kaanakan.
kasta. Natayang ni Elmer. Kunak no nag-abroad. Nagawid din Nagawid ida agsaksakit ida abroad. Kanser kanumot jay impatay na. Anya. Rabiin, Faisa. Ada ka pala dito'y balkon. Ingka maturugan na anak ko. Diyak makaturog nanang. Umuna kayon ang maturog. Kaslada na unaga pampanunutam. Ada ka di parikot mo. Awan nanang. Malmaldayak na ang amang pampanunot itinapagtanda jud kan Elmer. Ha? Agpadaan na tay dagiti nagbalin apaset itibiag ko. Apayakas jay. Ay, naira na siguro akas jeti wagas ti pan nakatayda. Naira na anasapa da apim musa ay. Nanang. Kasta ti biyag ti tao, anak ko. Adda pagpatinggaan na. Amin tayo, agturong kan ni patay. Isu nga awan bumatuon wag nanayon dito rabaw ti daga. Adda amin gibus na. Isu ang masapol asaganaan tayo day taapagtaeng. Wan matkit di nanang. Kan amin apasama kiti biyag ti tao, adda plano ti Diyos, anak. Isu nga ikamang tayo amin itinamarswa, dan yaman na pagdaldalanan tayo. Ta isulaeng ti makatulong kada tayo. Kabayatan ti kadam iti rabaw ti daga, agaramid kay di pakay aywan ti namarswa, tap nagturong kanto iti pagarian na. Bueno papagayam di tan ti nagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kan God bless kada kayo, amin.